Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2022 ning August 26 ya shana shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Sama ginwang Hkalup Hpung ginjaw Sa Ha Ga Jarit Mayan Rung Lakyin dum nta ningnan dingshawn chyeju shakawn hpawng hpe Laiza Muklum Woi Jai Lawk 1 Rung Lakyin dum nta ningnan kaw galaw ai lam nga ai. Wa Za Wa Laili Laika magam dap kawn woi awn ai shawng nnan lang na, ningpawt ninghpang computer hpaji sharin jawng yu hpawng galaw ai lam nga ai. Sam mung Nawng Htu Du Pyin mare kaw hpyen koi yen wa nga ai hpyen yen mung masha ni marai matsat tsa jan malu masha hte bu hpun palawng karum ningdum ra ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Ngai gaw Shi Daw Shi Ahtu re. Sama ginwang Hkalup Hpung ginjaw Sa Ha Ga Jarit Mayan Rung Lakyin dum nta ningnan dingshawn chyeju shakawn hpawng hpe August shata 26 ya shani Laiza Muklum Woi Jai Lawk 1 Rung Lakyin dum nta ningnan kaw jahpawt hkying 10 aten galaw ai lam nga ai. Nawng E Hku Buga Hpung sasana jawng nnan hpaw hpang wa ai kaw nna, Sinpraw Hkran sasana magam bungli a matu, rung dum nta ndai hpe galaw na matu myit da ai rai tim, hkrang n lu shapraw shi yang n myit mada ai, hpyen koi yen ra mat ai majaw, dai ni na nhtoi hta she galaw byin ai re lam, rung dum nta galaw ai a yaw shada lam hpe, Sama ginwang Hkalup Hpung ningbaw, Rewan Sara Nbwi Htoi San tsun ai. Ya ndai rung hpa rai na gaw gap ra di nga yang, ndai shara hpe gaw moi kaw nna, anhte ndai Nawng E Hku Buga Hpung ndai anhte sasana jawng, nan galaw wa ten gaw ndai shara gaw anhte Sinpraw Hkran sasana magam bungli a matu ndai gaw anhte rung langai mi gaw gap na matu mi kaw nna yaw shadawng shada ai lam nga ai. Dai hta anhte hkrang rai n lu shapraw nga ai ten hta e, n myit mada ai sha anhte hpyen bai yen mat wa ai. Rai nna, hpyen yen masha ni, anhte a ginwang masha ni law malawng ngu na ram dai de nga ai. Dai ni hpe woi zinlum na matu mung ahkyak re majaw gaw, ya anhte lawan dik ai hku hkrang shapraw ya rai tim hpyen yen a majaw na mat wa ai. Tsawm di, ndai Karai Kasang a hkaw ahkang jaw ai hte, galaw la lu ai lam rai sai. Hpawng lamang hta KBC amu madu Rewan Hpau Yawng Tu Mai kaw na Karai mungga hpe len shalai ya ai rai nna, Laiza Buga Hpung a hpung up sara, Rewan Lahpai Shingrip, Sama ginwang Hkalup Hpung ginjaw amu madu, Rewan Hkalam Gumhpan Lat, Nawng E Hku Hpung up Rewan Kumsan Nora, Kata Buga Hpung a hpung up sara Rewan Nbwi Htoi San hte kaga saw shaga da ai hpung magam gun, hpung masha ni sa du shang lawm ai lam chye lu ai. Rung dum nta hpe lai wa sai 2020 ning April shata hta galaw na matu, hkyen lajang da ai lam nga ai rai tim, mung masa hpyen masa amyu myu a majaw n lu galaw mat ai re lam, Sama ginwang Kata Buga Hpung 24 nga ai rai nna, hpung masha yawng marai 13 hkawt shanu nga ai ginwang langai re hpe shi sawk labya mi tang madun da ai. Wunpawng Zaiwa Laili Laika hte Htunghking Bung ginjaw, Laili Laika magam dap kawn woi awn ai shawng nnan lang ngu na, manu jahpu n la ai sha sharin ya ai, npawt nhpang computer hpaji sharin jawng yu hpawng hpe August 25 ya shani, Wa Za Wa rung kaw galaw la lu sai re. Ndai sharin hpawng hpe lai wa sai August praw 8 ya shani gawn, sharin hpang ai rai nna, August 25 ya shani, jawng yu masat langmat shagrau ya sai re. Ndai computer npawt nhpang hpaji hte Zaiwa laika sharin hpawng gaw, Wa Za Wa ginwang rap kata na jawng n lung mat ai Wunpawng ramma ni hte, nta kaw majoi bungli n lu nga taw ai ni a matu yaw shada let sharin ya ai re lam, Wa Za Wa rung up ya na zawn tsun ai. Hpawng put ai hkyaw kang nung Wunpawng ramma wui, jawng ataw law bang, kawtu hpaji hpe le apyam maw, aten tawt ma, computer hpaji le, se nau lui, shakut nau bang matu, myit myaw hpyu lui, hpaji luhu hu salang, baw maw hkam yu shang ga ngu lui, Zaiwa, Lai Laika, Htunghking Jung Wap ai, jawng daw hpau kawtu ayu ai tsa, maw byi ai maw hpawng ngut ra. Jawng yu hpawng kaw Wa Za Wa machyoi ni, EC malawm ni, Wa Za Wa ningbaw, amu madu, magam dap ningbaw komiti malawm ni hte, jawng ma marai jahku hte jawng yu hpawng hpe galaw la lu sai lam, Sara Mwi Haw Awng Wang shana wa ai kaw na chye lu ai. Sam mung Nawng Htu Du Pyin mare kaw hpyen koi yen wa nga ai hpyen yen mung masha marai matsat tsa jan, ya a ten hta lusha hte bu hpun palawng karum ningdum ra nga ai re lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw August 25 ya jahpawt Myen hpyen dap hte MBDF ni Sam mung Lunghkan mare makau kaw gasat gala laja lana byin wa ai majaw, hpyen koi yen ai mare masha ni re hpe chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw, a kajawng sha majan byin nna, hkum lawt daw sha hprawng yen wa ai re majaw, lusha hte bu hpun palawng ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten Du Pyin mare kaw du nga ai Hpyen Yen mung mare masha 800 jan gaw, Kala Koi mare, Lunghkan mare hte Tyan Hkyin mare na mung mare masha ni re. Ya aten mare de wa nna lusha hte bu hpun palawng bai wa la na matu mung, mare hte ni nawn ai shara ni hta gasat gala naw byin nga ai majaw, wa na matu shim lam n nga ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai.